Республика бары улуустарыгар үрүҥ тунах ыһыахтар саҕаланнылар. Орто Халыма куоратыгар ыһыахтыыр түһүлгэни тупсарыы үлэтэ бэс ыйын саҥатыттан саҕаламмыта. Ол курдук, күн бүгүн ыһыахтыыр түһүлгэҕэ саҥа сыана тутуллар, ырааһырдыы үлэтэ барар. Сыанабытын итэ оҥоро сылдьабыт. Биһиэхэ ыһыахха 160 тыһыынча көрүлүннэ. Улуус уонна куорат администрациятыттан культурнай мероприятиялар барыта балаһынньалар оҥоһуллан утверждайданан тураллар. Спортивнай күрэх өттүн быһаарсыахтаахпыт. Саҥа тутууну икки киһилээх биригээдэ сүрүннүүр. Манна тутааччылар бэс ыйын саҥатыттан үлэлииллэр. Сына онно манна узуорун быһыктын бүттэ. Былырыын до конца оҥорбутах суохтарын оҥоро сылдьабыт. Недоделка. Кырдьаҕас Орто Халыма куората ити курдук самаан сайыны айхаллыы бэс ыйын 25 күнүгэр Үрүҥ Тунах ыһыахха ыраахтан-чугастан ыалдьыттары ыҥырар. Мира Винокурова, Саха телевидениета, Орто Халыма.